Mňa nie. Žiadna čokoláda. Iba trochu. Ma nezaujíma. Ja nebudem kričať, aby ste z toho nemali radosť. Však hačte tie vedrá, to musí lietať. Nepovedali. Dáte! Potom. Poď preč. Chceš šampón? Dajte voňavku. Ale to bolo 1,10 litrové vedro. Mohli ste si aspoň teplú vodu. To bola. Ty si sadista, Lukáš.